Clara Sabanyao. It akon edad, 47, may-ada ak walo nga mga anak nga nag-uukoy dinhi ha Barangay Kapangihan, Tolosa. It akon pakabuhi, paghimo hin banig. Nagtikang ako, dida pa han akon pagkadaraga pa. An akon natapos, grade 1 la, salit hingyap ko nga it akon mga anak may magpakatapos nga diri hira masugad ha akon. An akon pinakamakuri nga trabaho, an pagkuha han tikog didto ha gna. Igbubulad namon, katapos ginlalara na nga banig. Pinaka diri ko hangangalimtan hini nga amon trabaho, an pagdukti ha amon hin linta didto ha hagna. Nahadlok gud ako. Salit diri ko nangangalimtan. Kuan, ini nakapag-ayad kami namon balay. Katapos nakapagpaeskwela ha akon mga anak. Katapos nakakaon-kaon gihap kami. Ako, Hermila Catalon, 47 anyos na. Balo, may-ada ako mga anak nga pito. Waray ko balay, gindemolis man kami didto. Waray ko tuna nga inuukyan nga kalugaringon kay waray ko iba nga ginkukuhaan hin pakabuhi, kun diri la iton pagtikugan. Ako hi Natividad Bandoy, nag-edad hin 72. Kuan pa paglara. Kaya ko paglara. Pagtikugan, di ba? Maiha naman pagtitikugan. Di ko naman kaya pagdara. Ada kaya amo iton paglara. Makakuha na kit para it amon pabugas-bugas. Ada na kit papaeskwela nga ilo.